Mathai thawngṭha bia dal ruknak caang caang 30 le caang thumnak te kha kan von rel lai. Mathai thawngṭha bia dal ruknak caang caang 30 le caang thumnak te kan von rel lai. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte zong hi chapchih nan si ko la nan si ṭhiamṭhiam ko lai. Cathiang kan relmi a nungmi kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness and others will be added unto you. Pathian pennak le a dinnak kha a hmasa bik ah kawl law a dang na herhmi vialte tu kha amah nih aan chap ko hna lai ti. Hallelujah. Cun dal sarihnak kan vung kai lai. Dal sarihnak caang 12nak zawn te. Mi nih ka cungah tuah hna seh ti nan duh bantuk khan midang cung zongah va tuah ve u. Hihi Moses nawlbia le profetnak cawnpiaknak an sullam cu a si ti. Midang nih ka cungah tuah hna seh law ti na duhmi te kha midang nih nangmah cungah an tuah hlan ah nangmah tu nih khan mah ka te kha va tuah ti kha si. Cathiang kan relmi kan dihlak caah a nungmi kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. Voi tampi cu vawlei minung kan si caah mi kong kan ceih lai lo kan ti zongah minung kong ṭheo kan ceih. Minung kong kan ceih zongah an kong te ceih awk a ṭha mi tampi um ve ko buah an santlaih lonak thengte kan ceih zungzal timi kha zei ruangah dah mi nih i thil an tuah mi cungah lawmhnak si loin a si lo deuhnak rumro hrawng khin thil hi kan hmuh hnga ti khi ka ruat tawn i a phi ka chuahmi a um set lo. Ka chuah khawhmi cu minung kan si caah a si. A tling lomi minung kan si caah a si. Zeitik hmanh ah a tlin zong kan tling bal lai lo i keimah ka tlin tikah Pathian lung ka ton te lai a timi nan kut thlir uh cun dah pakhat hmanh an thlir lai lo. Zeicahtiah cun Pathian nih hin vawlei cungah hin miding mi kawl dingah ka rong ṭung lo tiah Jesuh nih a kan ti cu. Misual mi kawl dingah pei a tlaumi kawl dingah pei ka rong cu a timi he a rak hmaan ko. Pathian nih a fapa vawlei cung a ron thlah tikah khin khamh hau lawng te si hlah u si law khamhtu dingah a ron thlah hrim lai lo. Ma cu caah cun nang le kei nih i kan tuah khawhmi cu hmat ahcun nangmah le nangmah khi ka zumhnak a ṭhawng ti naa ruah lio kha na ṭhawn lo rak si. Ah, ziah atu hi dah ngai zumhnak ah ka der ko ti kan sining kan von i theih hrawng meder kan si von i theih tawng kan sining kan hmuh timi cu zeihmanh a si lomi ka si ko buah paza ka si ti hmuh kha Pathian nih duh lo tak cu. Zeihmanh kan si lo cu. Khamh a haumi kan si cu. Tlanh a haumi kan si cu. Rongcawi a haumi kan si cu. Bawipa Jesuh Khrih a voi hnihnak a rat i rapchia a kan cawi te hngami ka ruah hin Tuluk chengpang hrawng ka muh mata ka thla luk i ṭhawl rauh ka kawlnak hmanh ah ka thla duk i Jesuh nih i hui hon kan cawi lai hui tiah ma ka thla duk te hnga ti ka ruat i asinain a kan cawi lai cu kaa ngaih taktak. Zeiruangah Jesuh nih ahohmanh mualpho a tuah bal hna lo ti kha ka theih ca si. Hallelujah. Zo law ka beipa te mitcaw pa te nih maw David fapa ka kaltak hlah tiah mitcaw pa nih a auh tikah Jesuh nih theih lo in a umter lo cu. Makha mitcaw kha a minung hoi Judah mi nih cun a nu le a pa maw, a pi le a pu maw, amah maw a sual ruangah a si lai ti hrawng in dakaw an sual ruangah mi khi an tonmi a si ti an rak hmuh cu. Amah a sual ruang cu sal lo e, a nu pa chungin a chuah mitcaw cian a chuakmi cu a nu misual a si ca maw si lai, a pa misual a si ca maw si lai, a cucu dakaw Judah mi nih an ruahmi si cu. Jesuh nih zeiti aho sualnak ca hmanh dah a si lo, Bawipa lianngan sunparnak i phuan a duh ca si ai ti. Hallelujah. Kanmah zong Bawipa nih zeitluk in dah kan dawt hna, kan Pathian nih zeitluk in dah kan dawt hna ti langhternak ding caah khan a fapa kan pek i amah a fapa zong nih cun a kan dawt tuk ve caah khan a pa bia el lo tein vawlei cung a rong ṭum i nangmah na caah tuah awk a rak si nain na sual man leiba khan ni khat hnu ni khat dollar pakhat ma pahnih ma pathum ma pali ma cham ding na rian a rak si ko ah a khat ni kan cham zeitik hmanh kan cham kho fawn lai lo ka Pathian nih tai. Nangmah ten zeitik hmanh na khamh khawh bal lai lo kha Pathian nih a theih i vong khamh hna tiah a fapa cu a ron thlahmi kha nangmah ten khamhnak co dingah khan ṭhatnak tuah kha i tim duh hlah. Bawipa duhnak kan tuah cu khamhmi kan si caah kan tuah. Kan Bawipa min thangṭha ko seh. Khamhmi minung, tlanhmi minung, Pathian dawtnak a theimi minung kan si caah kan tuahmi tu si kan tuah ruangah khamhnak kan hmu lo. Laksawng tu cu amah nawl si te ko seh. America i ka tonmi lakah voikhat cu kum tling lo nute nih kum tling lo nute nih mi ka ṭawnmi si lo, a taktak si. Kum tling lo nute nih a pa theih loin a pa motor ka tawh lak i a pa motor ka var mok. A pa nih theih ve lo cu, ka fanu nih ma si tuah lai ti theih lo cu. Motor ka mok te kha rak duh tuk i a ngakchia rih fawn. A pa tawh te kha lak i a va mok ko. Zeidah cang? Electric tung kha, electric tung cu lam lai ah an but mi si lem lo cu ei. Lam kha ma mi si ko cu. A mong bal lo ai hra ti tawh la za motor ka mok ka ti cu. A motor ka steering cu tha thi a tol thiam ti lo le a teih thiam ti lo le a pial hrawng zong ah cun a brake le liva hmanh kha brake na tol lo hmanh in liva kha va tol seh le theih lo kha si mu cu ka zumh mi cu si. Electric tung ah chapa motor ka sop lak va teih ko. A pa a chawn ngam lo. Asinain palek an nih an rat hnawh. Palek nih an rat hnawh i motor kha an van zoh tikah ho motor dah si ti kan theih i a pa kha telephone ko. A pa kha telephone in ko i a va kal hnawh cu a fanu te nih cun zei bantuk in dah ka pa thin hun lai, zeidah ka cungah tuah lai timi kha aa phrung cang. Zeidah tuah? A tuah khawh bik mi cu ṭah. Aa khong lo, Pathian zaangfahnak aa khong lo. Aa khong lo nain a ṭap. A ṭahmi kha ka pa ka sual tiah a langhter rawk si cu. A ka kha a pa caah a za diam. A pa nih zei ruangah dah nangmah nawl cu ka motor ka tawh cu na lak tiah a ka ti lai ti kha anih nih ṭihmi si cu. Mi hi ka phan cia te a si. Driver license zong a ngei lo, zong ngei lo nih zia cu cu na va tuah tiah a ka ti lai timi kha a ṭih tukmi si. Asinain a va kal a pa nih tuah ka fa kan ngaithiam ko na khong dara ti na fahnak um dara ti. A ṭap rih. Zeicahtiah cun a sual lung a ra theih cu. A sual lung a ra theih. A cuaca pa nih a mitthli te hnawh piak rih. Ṭap hlah ka fa. Theihthiam ko. Motor ka mong keimah nih kan chimh te lai. Na nu nih amah caan an chimh lai keimah kan chimh lai. Nangmah tein motor kan in cawk piak lai. Na thiam in du na duhnak paoh na kal lai ti. Ka fa kan ngaithiam dakaw. Tap hlah. Zeipaoh te ṭha ko. Bawipa nih an dawt i mi hi kan thih khawh pei na si cu. Asinain Bawipa nih an huhphenh in na thi lo. Bawipa sinah kan i lawm tinak ah a ti. Palek pawl hmuh hngan bak ahcun a fanu te cu a kuh i ka fa hi nangmah nih huppheng hlah la mi ka hi a nu he a ruak kan phawknak hmun le min in kan inn ah ṭin ti lo a ruak kha sizung hrawng an lekpi hnga sizung in ruak chiahnak an kalpi hnga i a cu vial si hnga asinain fanu fang khat te kan ngeihmi hi vialte a can bu i khawng deng lo te ummi hi nangmah kan sin um ca si Bawipa kan lawm e ti. Hallelujah. A cu cu a taktak si. A cu cu mirang cungah tlungmi si lo. Kanmah Laimi cung bak a tlungmi si mu cu. Laimi cung a tlungmi si. Ya kan hawi Laimi si ve mi kan biakmi Pathian a khat ko mi nih a tuah ve mi kha Pathian a theih ruang i a fanu cung i a tuah kho mi vialte kha kan tuah kho lo ding thik le pakhat a um lo nain kan i thim mi cu tuah lo hro kan i thim tawn cu. Tuah kha Pathian nih hin vancung khua rian tuan um ti lai lo cu. Vancung khua cun ready made lawng te si cang. Zeihmanh um ti lo. Inn zong sak piak cia. Kan herhmi paohpaoh vancung khua duhdim a tlinnak hmun ah khan nangmah nih ti va than hau ti lo, rawl chuan hau ti lo, zeihmah tu ready in umnak hmun kha zei rian hmanh tuan hau lo. Rian tuan a hauhnak hmun cu misual pawl hell i a kal hngami tampi an um rih. Pathian dawtnak a thei lomi hna sin i rian tuan kha rian khinhmi kan si. Hi vawlei cung lawnglawng rian tuan ding um, vancung ah nangmah nih tuan ding hmanh um ti lo. Din lawnglawng si ko cang. Thangṭhatnak hla sak ka rian ka ṭuan ti hrawng nan ruah cu phundang si lai. Thangṭhatnak timi cu hla kan sakmi cu rian ṭuan ti ahohmanh nih kan ti bal lo cu. Cuka hmun ah cun Bawipa kan thangṭhat pinah a zei rian ṭuan rian ṭuan Bawipa nih a kan fialnak hmun cu hi vawlei cung si. Cucaah cun kan minung hawi sinah kan tlon. Ni chiar te kan minung hawi sinah kan tlon. Rianṭuannak hmun zongah kan minung hawi sin kan tlon. Dawr kan vah zongah kan minung hawi sinah kan tlon. Khuazei kan kalnak hmun paoh ah kan minung hawi sinah ni chiar te kan tlong i kan minung hawi nih khin zei bia dah theih duh? Bianem theih duh cio cu. Ingpuang nawn in dawr ah kal i dawr a ngeitu sin hrawng i inn i kan nupi le he kan fale he khuk kan timi hrawng a luak in kan va luak hnawh hna cun ahodah aa lawm lai? A hmasa bik ah awnem te theih na duh cun nangmah nih awnem tein va chawn hna hmanh. Awnem te i na va chawnhmi kha a thin a hun lio caan si zongah na awnem nih khan a thinlung a ser khawh i a thinhunnak vialte a tlau kho cu. Kam khat lei ah amah nih khan awnem tein a chawnhmi khan awhrang in an chawn hrimhrim lai lo. Cucu dakaw Jesuh nih mi nih a tuhmi cu a zun lai timi si cu. Hei, ziah mati cun na tuah? Mati cun na ka ti? Ti lo. Mi nih zei cu khan kan ti zongah awhrang in an kan chawnh ah awnem in va chawn hmanh. Awhrang a chimmi kha a ningzak lai i a nem taktak bak an chawnh lila lai. Cucu dakaw golden rule timi cu mi nih ka cungah hin tuah hna seh ti na duhmi kha midang sinah va tuah hmasa a kan ti. Aho nih dah ti cucu? Paul nih ti lo cu. Johan nih ti lo cu. Jesuh bia bak lo si cu. Ka lung a fiang lomi belte nanmah nih nan ruah ka lung a fiang lomi pakhat kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rian ṭuan hram aa thawk ah hin Kana khua nu paṭhitnak i mitsur ha mitsur zu wine a dih ah khan wine tuah piak hna. Ai ya ma cu grape juice mitsur hang sawsawh grape juice tuah piak lo zei ruangah dah wine cu tuah piak hna. Cu hmanh ahcun an din ciami nakin anmah an rak tuahmi nakin an nupi ṭhitnak a tlangtu pa nih a van teh tikah a hlan i mi a tulhmi hna nakin a thaw deuh a ti. Zu a thaw deuh timi cu zei phun khi deuh va si hnga? A pin deuh maw si hnga maw? A din maw nuam deuh hnga maw? Zeidah si hnga ka thei lo. A pakhatnak khuaruahhar a tuah hmasa bik khi zu ruk a tuah cu. A donghnak i rawl a pekmi hna kha Bawipa zanriah kha uai na ka pek thiam hna cu a hram thok a uai, a donghnak a uai. Uai va ding u ka tinak si lo. Nanmah nan nawl si. Ding u tinak nawl ka ngei lo, ding hlah tinak nawl ka ngei lo. Asinain a kan cawnpiakmi hi a tampi um ko lai. Ani hin ni ah zeitindah anih khi ti tinak khan a khi zuding le sa ei nih khin vai a komh zong komh ngam ding a si lo a zei a zei ti kan ti lai. Mah kha lungput kha Jesuh nih ngei selaw Kana khua zong ah huai a tuah lai lo i Bawipa zanriah zong kha huai a pek hrim hna lai lo. Na mit tein zuding pa na hmuh tikah khin Pathian timi cu na hmu ti lo. Zuding pa, sa ei pa. Makha lungput kha Khrih lungput a si lem lo. Kannih kan rian cu mi vialte kan misual lawng te kan si ko caah kanmah pumpak telin misual a lomi pakhat kan um lo i kan dihlak te aa khat te mi va hmuh khawh kha kan rian ngan bik cu mi a thleidang lomi. Zahan ah tuanbia pakhat te ka rel le tuanbia tiah hi video pakhat te ka zoh i Korea Tuluk pa nih, Tuluk cu nan hngalh ko cu, vawlei cungah hin white timi cu Europe minung, white timi cu Europe minung, yellow timi cu Japan le Tuluk le Korea le Vietnam hruai hruai pawl khi yellow, kannih pawl hi brown. Brown tangah cun minak. Tuluk pa nih minak nu a ṭhit i ka chungkhat pawl nih, ka nu ka pa te ka chungkhat pawl nih kei cu anmah chung hmuh in an ka hmuh ti lo ti. Anmah chung hmuh in an ka hmuh ti lo ti. Anmah le anmah na leng kai ka ngai ko nain kannih innchungkhar khar cu len kan tong ti lo te. Ka zoh hna i kan nupi zong minung a si, a mui zong aa dawh ko ti. Zoom ka van suah i a leih te ka van zoh i a hmar tuah ṭhat ning, a mit tuah le a mit rei tuah ṭhat ning, a soi ding ka hmu lo. A nak pakhat te ka si, a tak cuar a nak te ka a thi ah le minung paohpaoh nih minak kan sia, mirang an sia, mizei kan sia, o thi um lai, A B um lai, A um lai, B um lai, phun li si ko. Zawng kan lawh thawng ah kan mui a chiat le zawng kan lawh thawng ah kan thi kha zawng thi si lo, minung thi. Asinain a van pe rihmi cu Khrihfa kan si tiah kan rak i ti zungzal ko. Ka pi ka pu chan in ka nu ka pa in kanmah chan tiang hi Khrihfa kan si kan ti. Kei cu a taksa a nakmi te ka von ṭhit tik le kan fate zong a nu bantuk deuh i a vong chuah tikah ka fa zong hi ka nu le ka pa caah a dang an tu le bantukin an sunhlawih lo ee ti. A dang ka nau le ka u le pawl nih an nupi le bantukin ka nupi zong hi mi an ruat lo ee ti. Kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cahmi le a cu nun dan cu aa zul dawi kho maw? Nemnam. Nemnam. Kan minung hawi te hmat le kan biaknak aa khat ko mi hmat kan dawt khawh hna hlan ah a zei khi tin dah Muslim pa, Hindu pa, a Buddhist pa te hna cu kan va dawt khawh hna lai. A kan hna kha kan dawt ve ṭung hna lo ahcun an cungah zawnruahnak kan ngei lai lo. An cung i zawnruahnak kan ngeih khawh lo ahcun lungtak thintak in an thlarau hi zungzal nunnak phan ve ko seh tiah thawngṭha bia hrimhrim an sinah kan chim duh lai lo. An sin i zawh hi hna hi hel in zungzal nunnak an kal hnanak ding caah Jesuh an cohlan ve a hau ko ti biatak te an sin i kan nunnak kan va pek i thawng hi bia kan va chimh hnanak ding hna cun Pathian nih hi Jesuh nih a kan cawnpiakmi a zei me zei an si zongah va dawt hmasa kha dakaw a biapi si cu. Dawtnak ngei loin Kawl pawl dawtnak an hin ni ah Kawl kan huat hna ning le Zakhain kan huat hna ning Laimi nih e e van ti ah cun a huami an tam khawh ning. CB CB si lomi CC minung paohpaoh nih cun Zakhain cu kan huat dih hna. Zakhain sin ah thawngṭha bia cun na kan chim khawh lai. Zakhai a huami nih cun Zakhai sin thawngṭha bia kan chim khawh lai. Kawl a huami nih cun Kawl sin ah thawngṭha bia kan chim khawh lai. Pathian an theih rih lo zongah Satan nih a sermi hna an si hlei lo cu. Pathian nih a sermi hna an si, sertu an sertu an theih lo lawng kan si. Hi ka u ka nau hna hi Pathian nih amah muihmai keng tein a ser ve mi an si caah hell kalter hi Pathian nih a siang hna lo ee. Cucaah cun thawngṭha bia hi kan chimh hna hau timi siaherhnak thinlung, dawtnak thinlung he rian kan ṭuan hlan paoh cu kan rian ṭuanmi kha Pathian zong nih thluachuah pek awk ṭha lo. Cucaah cun an hin hi 2025 hi a voi khatnak Sunday a si. Saherh tein nan sinah chim ka duhmi cu zei bantuk minung an si ah lamkam i inn a ngei lomi te kan hmuh zongah sui le ngun he tleu det dut i a ummi kan hmuh hna si zongah ngeih le chiah vawlei ngeih le chiah ruangah khan hiti timi si hlah usih. Vawlei le ngeih le chiah ruangah khan a hmu lo bantukin a um zong si hlah usih. Khrihfa si timi hi a mi kip nih rel cawk lo nih minung kan sin ti. Samaria miṭha pa tuanbia kan zoh zongah damiah pawl nih i thilo nung lo an velhmi a hmu lo bantuk a ummi kha tlangbawi tiah Pathian rian a ṭuanmi dawk an si cu. Phungbia cawnpiaktu saya ti zongah a cu ṭhiamṭhiam dawk a si cu. Levi mi a ra Levi Levi miphun cu tlangbawi phun dawk an si cu. A min lawng i Khrihfa si kha a za ti lo. Kan nunnak hrimhrim ah hin kan minung hawi lak kan tlonlen ah hin mi vialte na hmuhmi hna khi keimah Bawipa nih a ka dawt bantukin a dawt ve hna. Keimah amah muihmai keng te a ka ser bantukin amah muihmai keng te a ser ve hna i hell an tlak hnga hi Bawipa a sia herh tuk ee tinak thinlung te ka ngei usih law ENM Sunday bantuk a vong lo lai. Tukum ah kan ṭhawng ngai tiah kan ti. Kum khat chung i a um ciami hrawng van hman chih hrawng kan cu kan rianṭuanmi cu tam ngai nain kan pekmi van tuak ah thong 30 hmat phan lo cu. Cheuhra cheukhat tingkua kan phan deng. Ma cu lio ah cun maw zungzal in zungzal hell mei chung i a va kal hngami hna nih khamhnak an co hnanak ding caah a thong 20 hrawng he lawng Bawipa na rian kan ṭuan, biatak tein kan ṭuan kan ti rih lai. Vawlei cung a si thlacamnak zong a herh. Chawva hrimhrim lo vawlei cung a rian ṭuan khawh si lo. Cucaah cun tukum hi thluachuah hmuh nan duh maw? Bawipa caah kan minung hawi hna nih khamhnak an hmuh hnanak ding caah mission rammui ca hman awk thawhlawm zong kan pek kum siseh, rammui ca i kan pekmi cu chim lo, amah a chaw simi cheuhra cheukhat pek kong hmanh san dakaw cheuhra cheukhat cu keimah ta a si, ziah nan ka fir lengmang e, zeitindah kan nin fir, zeitindah kan nin deh? Cheuhra cheukhat peknak le thawhlawm peknak in pei nan ka deh cu. Bawipa chaw cu Bawipa sinah rak pu law keimah tu nih pei nanmah ca cu ṭuanvo kan lak lai lai. Vancung ah hin ka kudawng ah hin thluachuah van ni za rel cawk lo na um i a cu vialte cu nan mah nan caan ka vancung in ka kon lai i a bung in kan bungh hnawh hna lai cu a kan tetu kan Pathian na min thang ṭham ko seh. Vawlei cungah hin a rian ṭuantu dingah Bawipa nih an thim. Na hmurka zong na hman lai, na thazaang na hman lai, na ngeihchiah na hman lai. Hmurka thlum chim timi hi kanmah nih kan i thiam. Holh chia chimmi khi ahohmanh nih kan chimter hna lo cu. Anmah ten kan chim cu. Zeiruangah anmah ten thiam cu. Holh chia kan chim lo kum siseh Bawipa tukum hi ka hmur ka ka in volhpamhnak hrimhrim chuak ti hlah seh ti kha Bawipa sinah thla cam nen a si. Kan khuaruah ning zongah mi zomhtaihnak hrawng duhfah hakkauhnak hrawng rawmro Bawipa nih ṭuanvo kan lak ko hna lai ti kan duh a fah thawng ah nun va siang lo na nung lai tiah Bible ca kan thawhlawm khawh lai chim tiah na kan rel piak i kan nun kan siannak hi dang ngai khuazim um lo e Laimi hi a chim cu kan thiam ngai kan nun kan siannak ngai khuazim um lo. Thla rak kan campiak hna seh tiah kan duh. Maka kha zei ti Jesuh nih makan duh bantuk mi cang sa thla va sam hmasa ti dah dok si cu. Thla campiak kan duh cio. Kha thla campiak na duh. Makha thla campiak na duh bantuk kan midang ca thla va cam. A cu cu Bawipa nih kan fial mi si cu. Kha minu mipa hi ti na zohnak hin a thinlung chungah zeidah um ti na thei lai lo. A cheukhat cu an mithmai ten na panter zongah an i pat chan an i lalh chan hi a si kho. Zei bantuk thinlung te he dah khuan sak ti kan thei lo. Kan theihmi cu minung an si caah ngaihchiat caan ah an ngaihchia ko lai i lungfah caan ah lungfak ve ko lai. Asinain a ka hna caah hmur ṭha ka ṭha te ka khat na va chimmi nih minu pakhat mipa pakhat chun tlak a lungromter khawh. Kan Bawipa min thangṭha ko seh. Cite si dingah Bawipa nih hman a kan duh. Cite bantuk tein a thaw lomi thawttertu te siter kan duh. Ceunak siter kan duh. Nika kan si hau lo. Thlapa nih amah ceunak ngei lo. Nika nih a von ceuhmi khi a ron kan ceuh chinmi te si. Arfi pawl zong anmah tein ceunak an ngei lo. Nika nih a von ceuhmi te khi a ron kan ceuh chinmi te si. Pek chin zung siang ten si. Kanmah zong kan ngeih kan timi kanmah kan ngeih rak si ṭung lo Bawipa nih a kan hlanhmi lawng te. Hallelujah. Pehzulh in a kan hlanh zungzal lai. A dong lomi thluachuah a ngeimi kan pa nih hi thluachuah hi a on zeitin dah an thiam lai tiah on dawk kan fial cu cheuhra cheukhat pek nak kan heksak tuah nga dawh kan ti thawhlawm pek nak kan ti mi khi ka daw hna cun duh cun va daw tuah hna va daw hmasa tuah hna a ti hmasa lengmang ding thil ṭha tete kan ti khawh tawk a um cio tuah kan i timh le timh lo lawng si cu Bawipa ah sa ko sa ko te zau i tuah lo kha kan kawipa nih Congthia kan kawipa nih a rak kan hruh piak lio university kan kai lio ah zei hruhnak hmanh si lo Rangoon ah cu kan um i siang cu kan kai hna i mi motor kha ṭha ṭha kha a hngar ko hna hi motor ka a rang a hmuh paoh ah kucio motor ka kucio timi cu hing duk cu zo si min ta min thang bik cu hing motor cu hing duk cu kucio timi cu motor ka rang a hmuh paoh ah kucio motor ka kama ka motor ka te a ru bu cu motor ka kan inn zan ṭim ah kan chuan hoi kha kha ṭhutdan cer vai khi kala ṭhain kha lak zau ko kan inn kan hlan mi te sa thla or le sa cung sa cung chin le hi Pu Tial Hnin upa he kan hlan mi private inn te si a thua te thing ah so so kan ti chu kan pi le kan pu inn ka inn ngei tu zong cu an thin hung palek kan ko lai man te silo e thuak hman lo mi si kan ti hnu lawng khan hi an lung tha than ma cu cu a bawng bi tawi te he khan a choi thluahmah i fawi ten a tha le ṭhawng. Pilan mah kam ah khan kan va tlaih. Kan va tlaih i Tata lei ah thinlung a hmaan lomi sizung ah kan kalpi lai tiah taxi kan kan kham lengmang. An dir ko, an van hmuh khan zuri sapa hrawng ah an ruah ngai si maw? Amah an hmuh khan fir an kan kal tak ṭhan kan ka a donghnak ah Karen pa nih zeidah maw cang e a kan ti. A kan zoh tikah Chin a si hna, keimah kanmah bantuk Tayin ta a si hna ti theih tikah khan Karen pa nih khan Khrihfa a si, zeidah maw a cang e kan ti. A thluak a hman lo i a ṭaṭa le kal kan duh ti, rau rau keimah kan phorh hna lai ti, phaisa piak kan hma cawng kan la lo. Ma cu cu taxi kan dirter chungah cun pilan mah cu motor car cu tampi cu um ve ko, motor car rang a hmuh po te ku cio motor car keimah motor car. Minung a sangmi lawnglawng na hmuh hna ahcun sifak tuk naa ruah lai. Lamkam a ummi na hmuh hna ahcun mirum tuk na hmuh lai. Kan hmuh hngami cu Jesuh si. Kan zoh a herhmi cu Jesuh si. Vancung siangpahrang fapa vailamtahnak ah pung an kan suaipiaknak ah khan puan hrawng te khi a tai hrawng khan a eih cu. Si lo, taklawng bak an thlai si. Misual vailamtahnak cu an thlai cun mualpho cikcek seh tiin taklawng bak an thlai si cu. An hin ah hin a cu tluk lawmma mi sifak kan um ṭung lo. Koi motor nan ngei cio dih. Inn lum te ah khuasik ah nan um cio dih, khuaṭha la thil kik te nan suar i tulum te kik siri ei le din mehi pin hi zeidah kan herh. Vanzawng lawng kan in pek hna tu hna sila kan herh ṭung lo. A zoh ken kan thiam lai lo. Inn tlangpi kan in pek hna kan ti hna sela kei le vanvan nu hrim cun zaangfahnak te kan pe hlah kan ti hnga. Zuar khawh ṭung lo ding umnak ding sawng si ahcun thur kan phiak zuam lai lo cu ta inn nganpi si seh law a zoh le lam har cu kanmah le kan tawk kan zawn cio ah an hin ah hin Pathian nih a kan pek lomi um lo cu. Kan Bawipa min thangṭha ko seh. Laitlang na um lio zeidah na ngei bal? Kei cu ka ngei bal lo cu. Zeihmanh ka ngeihmi tuah lo. Civui kal hmanh ah aho angki hei ti hrawng ka rak hlan tawn. Naudi pa nih hin khuathlang lei in leda sut a ka phorh i macu pakhat cu ngaknu lennak zong ah ka hman, pulpit cung kainak zong ah ka hman, civui kalnak zong ah ka hman. Kedan pakhat le khuasa mi za mong mual chin atu atu dirhmun si tikah ka thil khi thoi ti ti chun a zei hoi tu dah ka hruk lai ti ka thim khawh lo tu ki piah tana si. Ma cu ca cun an hin ni caan hi nangmah na caah na ti khawh tawk tuan awk rian tampi um i tuan caan a si. Hi tluk Pathian thluachuah kan co ko i Bawipa kan i za lo ti phun cun a chuh tu kan chuh ṭhan lai. Nihin ah chungtling tein kum thar chung kan lut i Bawipa kan i lawm chungtling tein cumpi tlang rai rumro kong ah khan a cu kha lo. American rampi ah cumpi tlang rai nih a phanh lomi um lo na tu hin cumpi tlang rai lawng te si. Kanmah keimah ko he a fak bik in ka tlak seh le bang ka ruah ding si lo. Kan hnulei ka lung a mit i ka thi ko len ka thi lo cu makha ni makha ka lung a mi lio ah khan a thi mi rel cawk lo an um. Kei cu hi a ka damter ṭhan cu ah aw ṭha mi ka rak si ve te ka rak ruah tawn. Khain thu hla sak ah khain thu tluk bak ka sak khawh. Thi sai hla zong ah a tum zong ka thiam i thi sai aw chuah zong ka chuah khawh. Ka tlangval lio ei. Asinain COVID bang phan ko pulpit cung i thluachuah thangthat amen amen ka tiah khi ka hrawng khi merh zem zuam in kan hmuh tawn hna eh ka si lo ti ka thei ko. Asinain atu cu ṭha ṭhan cu doctor nih cuap si kha lang nganpi ka pe ciammam ko a din a nuamh ning bing in tuahmi si tikah khan tam nawn ka van din hna cun ka i ah hin hi ka mang hrimhrim a ṭhat khawh ning khi zeicahtiah cun hi bing hrawng ka chung rian a vong ṭuan ah cun atu hi hla ka sak ah bass ka sak zong ah a hlan ka sak tawn bang ka sak ko cang cu. Soprano ka sak zong ah hlan tawn bantuk ka sak kho cang cu. Covid nih dara a dongh tiangin hlasa kho lo a ka tuah lai ka ti nain Bawipa nih van dam ṭhannak a ka pek i zeiruangah thangṭhatnak hla sa ṭhan seh ti pe ka duh cu. Hallelujah! An tu caan hi 2025 hi kan dihlak tein Bawipa rian kan ṭuan kum siseh. Amah a pen dinnak ka pen ka pennak le ka dinnak kawl law zeidang vialte kaan cham hna lai. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. All things shall be added unto you. Ka pennak le ka dinnak van kawl hmasa law zeidang vialte cu keimah nih kaan pek ko hna lai ti. Hallelujah. Kawl tuah usih. Kan pawcawmnak zongah mah pei si ko cu. Kan thinlung damnak zongah mah pei si ko cu. Kan thlarau ca chinchin cu nangmah nih na tuah khawhmi pakhat um lo. Amah tuahmi lawng te si. Bawipa rong ka khamh ko tiah na kawh ca zong a si lo. Na chuah hlan ah rong ṭum in na chuah hlan pin an khamh cang. Na chuah hlan pin nangmah khamhnak ca kha Calvary tlang ah tuah cang. Cucaah cun kannih cu lunglawm tein a zumtu kan si caah khamhmi kan si caah Bawipa aw Bawipa fialmi te kha kan si khawh tawk tein ṭuan hniahmah ko seh law 2025 cu Bawipa rian a hlei in kan ṭuan Bawipa duhnak te kha pakhatnak kan chiah kum amah a pendinnak kan kawl kum rong seh law amah tu nih All things will be added unto you. Zeizong vialte kan pek ko hna lai ti. Zeizong vialte cu na herhmi vialte an pek kha za ko. Bawipa nih kan Bawipa Jesuh Khrih nih midang sinah nangmah nih midang nih tuah hna seh ti an duhmi kha va tuah hmasa a kan ti. Tuah tuah usih. Bawipa pendinnak kawl law zeidang vialte chap nan si lai timi kha Bawipa a pennak chungah zeitindah kan nun lai nan theih dih ko cu ta. Nangmah pakhatnak na si ti lo cu, amah pakhatnak si ca cu si cang cu. Keimah timi kha hnulei ah seh law kan Khrihfabu chung zongah hin pakhat le pakhat i daw ko usih, i daw ko usih. Kan sualnak kan zohpiak ahcun a tam tuk lai, chim ding tam tuk lai. Sualnak bia, mi sual bia ceihtu ah rian pekmi kan si lo. Sual biaceihnak nangmah na kut cungah um lo. Bawipa tu nih misual na si ko lo, na sual lo ti an ti cang. Kan naunu te a pa motorka a pa theih lo a mawng mi a pa nih ngaihthiam bang in dakaw ngaihthiam cia mi kan si cu, khamh cia mi kan si cu, zungzal nunnak pek cia mi kan si cu. A cun hna nih cun midang nih an hmuh ve hnga nak ding ca tuan awk tampi kan ngei. Bawipa nih an dawt hna i dakaw a thiangmi a lo hma cun rian te cu an auh hna cu. Ciong sa lo a pe tuai phe le tan ciong ah tawon khan tuan te la ka thinlung chungin ah kanmah kan khuan cun keimah tluk hen um lo. Tanghra ka cawn lio ah tawon khan ka tuan cang. Degree ka lai tawon khan keimah tluk an um lo. Ka ka cu si ti lo cu. Bawipa nih a kha bantuk dirhmun hrawngter ka pe hlah sehla keimah nih rian va sok awk lawng ṭhami si lo cu. Cucaah cun nifatin te Bawipa thluachuah kan hmuhmi chung tu hin i lawm ko usih. Bawipa nih zeitindah bia nan chim lai, zeitindah nan cawl nan cang lai a timi vialte kha thluak aan pekmi hna kha Thiang Thlarau nih hmangin fiannak in pe duahmah ko hna seh ti te kha 2025 cu Bawipa rian a hlei tein ṭuan dingah ka can sawm hna. Pathian nih pumpak nan siah chungkhar nan siah thluachuah san pe duahmah hna seh.